Anyanya ma vakuvĩ ma President William Ruto nĩmavyaĩe ĩtheka ũneeni wa ngalĩko ya ũlei kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa nzama ya mĩvaka na ũsakũani IEBC mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Aineena kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa vinya mwaitũ na mama mboga sokonĩ wa Kĩsayanĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni, Farouk Kibet nĩwaelesya kana President Ruto ndeĩsa kũthingithĩka savalĩnĩ ya kwosa ũsumbĩ 2027, o na ethĩwa nũũ ũkatwaĩĩsya ũsakũani. Aikũlya ũlei ũnengane ũla makaũngamya kũkitĩa mwanya wa ũsumbĩ 2027. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nake aineena nĩwasya kana ũtongoi waĩlĩte kũthimwa kĩ-maendeeo ala mekĩtwe, ĩndĩ ti ivathũkany'o sya kĩ-ũteti. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Mzee, tutam, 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 tutam. Maineenea kũya Kĩsayanĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, atongoi aa ma vakuvĩ na Mũsumbĩ William Ruto matongoew'e nĩ mũmbunge wa Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse na Farouk Kibet. Atongoi aa nĩmatũla mũtĩ ĩtambya ya ngalĩko ya ũlei kũtwaĩĩsya ũneenany'a na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩũlũ wa mĩvango ya ũsakũani mũnene ũkĩte. Maimenda atongoi aa ma ũlei kũeka nzama ya ũnyuvani ĩthũkũme wĩa woo na vandũ vake kũtwaĩĩsya syĩkalo na ene nthĩ ala nĩmo akũni ma kura. Hakuna haja nyinyi kupingana na IEBC. Mpinzani wenu mkubwa ambaye mlikuwa mnasema mnataka mpeleke nyumbani, ako tayari kuwapeleka nyumbani. Wacha IEBC ifanye kazi yake. Nataka kuambia wale viongozi ya kwamba IEBC haipigi kura. Wale watu wanapiga kura ni hawa watu wamekaa hapa, watu wa Kibwezi, watu wa Kenya mzima. Wao tunataka tuwaambie watoke kwa mahoteli, kwa sababu kazi yao ni kuingia kwa hoteli moja, kuenda kwa hoteli nyingine. Watoke huko, wakuje hapa mahali wananchi wa Kenya wamekaa, wawaeleze manifesto yao, kwa sababu wale watu ukiwauliza kuhusu barabara ya Ukia, hawajui. Ukiwauliza kuhusu affordable housing, wao hawajui. Kwamba IEBC is an independent institution that was created by our constitution, waache ifanye kazi yake vile imepangwa kisheria. Mambo ya kwenda kufuata huko na kulialia, muache. Mkitaka kura, mtembee kwa wananchi kama vile Mwenge Mutuse ametembea hapa siku ya leo, si ni kweli? Si nyinyi ndio mnaandika watu kazi? Si nyinyi ndio mnapiga kura? IEBC haina kura. Ukitaka kura, enda kwa mwananchi. Wacha IEBC wakae, hao ni independent institution, kazi yao watahesabu nini? Kura. Kavindanĩ kau, mũmbunge wa Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse aimatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta matwaĩsye siasa sya ũkavila. Sisi tumeamua kwamba katika nchi ya Kenya tunataka kuzika ukabila katika kaburi ya sahau, kwa sababu nchi yetu ya Kenya kwa miaka nyingi imerudishwa nyuma na siasa za ukabila, siasa za ubaguzi, siasa ya chuki. Ati ukiona mtu kutoka Kibwezi haumuoni kama binadamu, unamuona kama Mkamba. Ukiona mtu kutoka sehemu za Rift Valley haumuoni kama binadamu, unamuona kama Kalenjin. Ukiona mtu kutoka sehemu tofauti, unaangalia kabila yake kwanza badala ya kuangalia utu. Ndio tukasema kwamba wakati umefika katika nchi ya Kenya, ndio tuzike siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kubagua wengine kwa sababu walipiga kura namna hii ama walipiga kura namna hiyo. Hiyo siasa tuizike katika kaburi ya sahau. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.